nalaing awan kinariririn na pulos ito malipot kinabarona ang magluloko. Natalaang ingat na ang motor na tamiyapal ko magitanak kita dumang bubing tanak ko isumod na tinaka diskrasyahan na anak ko. Saanen ang mariknapay ni Charity, ti kinasingpet ken kinadungo, tinaudyan nga anak na ani Jemmy Joy, agtawen ti 20 ket innem, ken residente ti Pakak Dolores Abra, kalpasan api musay, gaputi pa nakadisgrasya na, iti pasete kabarwan Dolores Abra, itay agsapa. Istorya na, saan ang nagpakada ti anak na kengkwana idirabii, ngem idi tinawagan na ibaga na laeng nga adda iso na iti ili. Ano ngamin, dati ngamin sa mga sangbat parbangon, diya mapapuutan nung asjayan. Tama nga maturog nung asjayan nga makaringat bigbigatan. Makita-kita maturog, riingging ka na kayanan. Tatamang pa yung umuti ko, diyan na puutan, tatamang maturog lahat tama dito. May din bagay ka na nga pulis, tatay. Ay baga na dyan di ba na may din ba pag-amo kanyak so nga nakigtutak nakasiti na pasamak ang mga glulo ko ang anak ko plus kinaririri na. Iti investigasyon ti pulisya ti biktima ti nagapoy ti pagayam na iti kabarwan Dolores ken mapapati adagitoy ti nagiinom. Pinadasda a pinagilan nga agawid ngem nagpilit ti biktima. Iti paawid dati agapo iti barangay Kabarwan nga ron agturong iti barangay Talugtog. Adamot dito inti kalsada nga dayjay. Ket medyo adda kurbaan na basit so mapapati nga ako dati ma'am datoy ni Jemmy Joy ket medyo nataray basit dagi motor na. Hamot nga niya nga sharp curve dayjay. Ket ditameten nga handa nga na control siguro di manubela na ditameten nga dimong pare yenti ponti kayo ijay yenti igid ti kalsada ma'am. Awan ti suot na a helmet. Kas resulta, nagsagaba isuna ti severe head injury. Naitaray iti ospital ngem naideklara a dead on arrival. Nang tedmanen palagip ti pulisya tapno saanen a maulit ti kaasping a pasama. No medyo makainom tayon iwasan tayo ito iwasan tayo ti agmaneho iti motoren muno nya nga logan ta ammo timot no kasano iti agduma ti nakainom ken hang nakainom nga agmaneho ti motor wenno lugan ma'am. Ken hantay ko mga yaling-aling man dati kung nagsuot iti helmet. Dati may isang protection tayo tapno maiwasan tayo iti kastaman lang insidente man. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.